Цӕгат Ирыстоны Национ музейы фонд ног экспонаттӕй фӕхъӕздыгдӕр. Балӕвар сын сӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ Болататы Еленӕ ӕмӕ Гергард Надель. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон дыууынӕм ӕнусты райдианы ивритыл фыст дины ӕмӕ ирхӕфсӕн литературӕ, уыимӕ ма 1810 азы фыст Подольскы губернийы цӕрынӕн бардӕттӕг уникалон документ. Уымӕй уӕлдай ма ирон кӕлмӕрзӕнтӕ, къухӕй конд хъӕдын хӕцӕнджын ювелирон дзауматӕ, рагон къамтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ, ӕдӕппӕтӕй 35 экспонаты. Тынг дзӕбӕх дзаумӕттӕ, ӕрмӕджытӕ балӕвар кодтой нӕ национ музейӕн ӕмӕ уыцы лӕвӕртты тыххӕй мах сын хъуамӕ абон зӕгъӕм бузныг. Уый тыххӕй сымахмӕ дӕр фӕдзырдтам, цӕмӕй уыцы хорздзинад айхъуса, цӕмӕй зоной уыцы адӕм сӕ лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ хорз хъуыддӕгтӕ рох кӕй нӕ фӕвӕййынц, уый фӕдыл сӕ сӕмбырд кодтам ӕмӕ ахӕм адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм Ирыстоны, кӕцытӕ музейӕн хорз дзаумӕттӕ, хорз ӕрмӕджытӕ лӕвар кӕнынц ӕмӕ сӕ афтӕ хатгай цалдӕр хатт азы ӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ сын афтӕ ӕргомӕй бузныг зӕгъӕм.